Marhaba, bismillah. Assalamu alaikum, wakazi wa Komori, hususwani wakazi wa Mwali, wami Mbadjuna Mbwangoma. Bo djana uku, ihali zangu zende zika ndziro. Concentré de 10 heures, tsidja koze pvwa djanrenge, tsidja pvumna mwa lopitali ama. Tsidja ubeluha yangu pvanu, tsishukuwa mwa lopitali. Nge handa ya nshangiza, tsaona, amba ngopvo doktera, hafili hamdju, amba Batswani tsidja djedje ngamdjedje. Etsende tsikentsi, tsiono infirmier, pvingi mwadara, na wana malala watiti djao. Na pvale kabla ulawa, wami diabétique, tsiambilwa mdru fanya tension. Neka wende ho, ndo pvurengwa wanambia namna ino, waende dja uzura amba o diabétique, ufahamu, usende warenga atiwa djadja fanya ma problème. Wahambia direct amba mi diabétique. Wami wana malala wao, sasubutu na rata dala umoja. Pvale wami kamwe tsaona dokteri, tsaona mdru djo kayontsi pia, tsende tsibaki, tsitula mwafuko, wasikitifu lifuko naka, de lifuko naka, ye maiti ye kamwa yadjiri usiku wa leo ila rongolwao Faidini, rika mwafuko moja. Rangu lera nangi ya pvapvo, tsimpara mnyawe pvyo ngi hamwa udziro, hebu ikao amba mswahafu, au somo par cœur hata ukomo pia. Asomo zidua mkini mnye ba duniani somo kapvusi na mpumu na ndena tamwisoni, tsiono tsihalisa uri wami, zimpumu zile uri ziningia wami yangu ngamtambio. Ebu ikata tsika obligé, la mondze ndrenge dara na kentsi mondze, hau utawa hebu mnimona mnyangu a enshi. Tsibaki pvapvo hata omnyawe huno, ala djani para Fabadjuna djedje tsimwambia situation, akola wa waredjei yo ndrongo za minuit, ada wangalie ma dokteri, ande hule ndamwona dokteri, hata lera ndini adja, wadja dja ndini tsimweleza hebu ndio, basi, tsimwambia amba mi diabétique, waka obligé wadja mprélever sukari, waingalia waipara sukari he, pvapvo wao kawanambia warongo basi pvapvo lazima wapare sukari yaho na tameso asubuhi kakula ndrongo wandru watsoidjua. Pvapvo wakati iyo tsiregea. Basi ngamumlapvioni, tsikana sisimuha mwili ndrongo mwona mnyangu wa torture ngiye dawo du. Basi ino kweni ndrongo ndo afe. Ino kweni nge, tamana ngamsante mvumu, mvumu hata. Ridjo renga 5 heures du matin, tsihimi, tsikokotsa tsende tsiswali, tsipviri tsiregea. Tsidja tsimpara halisa ufusa mavevu, ngena mavevu, pu, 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 pu. Na pvapvo ngopvo wandru wahada wadahira ma docteur, wahira hule, kapvwapvira mdru ma infirmier. Pvula wa wandru wangina, eta wandru wa pia zonu waka pvaka kula mdru ngena ambia haraka wada, sabu hadi ya ineni. Kapvwa mnyawe, kapvwa trawa, trawa pia, mondze huno, ridja, pia ridja, kapvwa ta, sha complètement bila kapvwapvira docteur au infirmier mbona. Welo. Donc, pvapvo wasi, wezo zirisikitisha. Na wonesa yo kama dhwamana ndiyo mwaishisiwa. Na mtahadhari msimrenge confiance yo kama ndrongo ngezendao ndro, kapvusenda ndro. Wami nimwambe hata para pvasa, rangu 10 heures ya uko hata tsiano renge 11 heures dao midi, tsaona hata dada umoja amba ngopvo mdru anuzisa, au djedje. Iwanyangu, tsawano wakentsi pia pvamba pvuni hunu. Kapvusi mdru angiliwa fukoni hahe, adja udziswa amba djedje, au djedje, au ngo traitement ndrini le continue, kapvusi wanu pvapvo basi watu, ngono masanduku yarengwa tu yende yadehedzwa pvahanu. Yandru yandru yakentsiwa tu, yahentsiwa tu pvahanu, basi ngeri pvapvo na ndrini. Hata pvamwe wami tsirenge amba kaisina mana, mana wami yansikitisha tsena, kapvusi uri rangu le 31 décembre, nafanya analyse, nahambilwa ntso téléphone, nihambilwe zi résultats. Hata pvo djana ikati dji le 6 bila tsapvolwa résultats zangu, hata makati zadja amba ngamtsikwa udja huno ndepvo zamba, we, pvanu wo, Inusa Mohamed, résultats zangu ngezi positif. Imagine, yo laboratoire. Heureusement, tsika ufanya ndino malalao ya shikomori yatru yano, tsidju yereya, na tsidji ndinde, beha malalao la shilapitali hata à l'heure actuelle nimwambiao nimfanyao mahadisiano, kapvusi hata dalao langia mwilini hangu. Ibahati, makati kweni narenga dalao la isukari na, nanwa, tsiono pvufanyiha changement mwa mwili wangu par rapport na hebu laka pvo djana ukuna naka. Donc pvapvo, wale pvapvo tsi ukamba ngerema wo madokteri, au ngerema djo kayotsi be ngerongoa wi lazima pvuke suivi, eka pvusi suivi, wami ngamwambio ni rangu pvo djana hata, amona amba bora, mpare mwa gari mdru arentre dzaye, ndakentsi dzaye dahoni, mdru aere, neka mngu avukisha mdru, ndeyo kavukisha, ngerengo be umwe ikamba, tsifanya sa dahoni, be sa ukamba rangu pvo djana hata upara pvasa, ani tsisina ta. Nikentsi ndongo mona mnyangu amba ile nge fotsi, yale akatabasa malidziha. Hata pvanu tsitiki mwa godoro wangu, dara pia tsitawa tsingia mwa fuko la mbali utamana tsishindi uresiste mwa fuko naka na waye. Tsishindi, naka wakaba pia watra mwa fuko lo. Donc ye djiti maraiya wa nderio hunu, fanya ndwe djitihadi, madokteri wa busi. Ngwariyo, wade, ngudajua. Beso les Algérie, kwa djana tampare, hata pvanu ngamwa madjwa moro, nifikiria mba eba nifanye zipvi, ntrawe ndeza, mana kaisina thamani. Sisi djana kentsi ni bande. Mana trente mo. Assalamu. Wele internet.